Ini Mas Bu unboxing bibit ikan toman. Ini mau saya bawa pulang dulu. Udah sampai rumah bro, ini ikannya lumayan sehat-sehat. Itu ini mati satu cuman. Ini kemarin saya beli total 160 ekor yang ukuran 10 cm 100 ekor, dan ini 14 cm 60 ekor. Harganya mulai dari 10.000 ini sampai 15. Langsung aja WA ke nomor saya ya jika mau beli. Pakai bisa, ajar bisa, kirim-kirim juga bisa. Susah guys, lumayan gemuk-gemuk ikan seginian lah. Oke, jangan lupa like dan subscribe YouTube saya. Nantikan video stok ikan baru-baru saya yang pastinya juga dijual semua. Besok kita review itu koi. Segini lumayan besar. Coba segini. Oke mas, ikannya di sini ukuran 10-11.